Mäin Numm ass Serge Tonnar, ech si Museker a Kënschtler. A mat der Quarantän ass et mäi Beruff vun haut op muer quasi net méi ginn, well ech net méi kann viru Publikum spillen an dat ass dat, wat een als Museker am léifste mécht. An ech hunn awer weidergeschafft an der Quarantän a Konzepter entwéckelt, fir Kënschtler online kënnen ze promoten, wou se hir Concerte kënne maachen, hir Performancen maachen. An ech mengen, als Museker, als Rockmuseker gehéiert et quasi zum Job fir Fester ze feiere mat ville Leit. An dorobber verzichte mir elo gären, well et ëm d'Gesondheet geet vu jidderengem. A wa mir als Rockmuseker dat scho fäerdeg bréngen, denken ech, datt dat fir de Publikum och kee Problem dierft sinn, fir ze verzichten op déi eng oder déi aner Party an datt mer net zeréck mussen an e Lockdown, wou mer eis Famill net méi kënne gesinn.